Halo Sobat Pemberani, selamat datang di Dimove CS. Kali ini kita kembali lagi. Ini mau ke bekas pemancingan, tapi dia udah rusak. Wah, ini Rajo. Cepat. Ini kita coba jalan. Mana. Ini suara, Cok. Maju. Ini kita mau cari jalan untuk lewat. Belakang enggak? Dari tadi jalannya nggak ada, kita coba lewat sini. Kita balik lagi, di sini nggak ada jembatan. Kita coba lewat sini. Cepet. Bos. Pakai paku. Ini tempatnya udah rusak. Dan ini saat ini pukul 12:54. Dan ini kita berdua di sini di tempatnya. Udah rusak. Mana? Ini suara, cuy. Gitu. Suara, cuy. Tadi ada suara di sebelah sana. Sumpah, aku kerungu loh nunggu lagi. Tadi sana ada suara. Di atas itu hutan. Di atas itu hutan, juga ada perkebunan juga. Ayo cepat. Ini kita coba mau kelilingin aja. Ini udah kayak gini tempatnya ini. Rusak. Sekarang kita udah sampai sini. Kita mau coba keliling sebentar nih bekas pemancingan. Ayo. Kita ini coba keliling sebentar. Ini pohon. Kita masih cari jalan ini. Jalannya kayak gini rusak. Lihat ini. Kita paling cuman jelajah aja. Karena di sini banyak suara-suara. Mana? Suara enggak Aku merinding, Cok. Aku merinding, Cok. Aku
Kuning tuh. Di sana ada. Tadi sebelah sana ada suara itu jelas, Enggak bisa ya. tapi tahu tangkap kamera atau enggak suaranya. Ini Enggak bisa lewat sih, Pak. jalannya kayak gini, nggak bisa lewat. Ini balik, mending balik. Nih sebenarnya ini tempatnya nggak enak. Rotot cepet di sini tadi ada suara terus. Ini merinding di sini. Kaget. Jalannya susah, nggak bisa lewat. Terus tadi di sini ada suara-suara. Kok suara apa nggak jelas. Ini kita balik aja. Nah, belum kita kelilingin semua lagi. Cepet jauh. Di sana ada suara-suara ini, kita balik lagi di sini. Kita nggak jadi melanjutin di sana tadi. Ini kita langsung jalan pulang aja karena itu tempatnya nggak enak banget. Aduh, ini capek. Mungkin kita sambung lagi di video-video kita selanjutnya. Tetap ikuti channel kita terus. Oke.